Hebrew te bungkwa thu hun lui et sangna huchi in thu hun masa in leng pathian na sepna zui ding thu hun le a bol mun siang tho leng anei hi biak buk alam wa pindan to amasaka khonwak ko inamung dokan le tangho ko ina a om hi wai tu mun siang tho achi u hi onjang ni na ba na biak buk mun siang tho pen achi u a om hi hoi sunga dang ke engim lim hal na bom le thu hun bom dang ka eng a kilwana om hi hoi thu hun bom sunga mana om na dang ka eng bel aron chiang sel thei le thu hun gel na swang pek om hi atung lama za ngai na pha le in thu pi na charup te awmwa hoi te tu in zo akim sip sip in igen thei ke dingu hoi thil te hu chi banga bol ana hi wa siam pu ten pathian na siamin biak buk to amasaka alut zel hi pindan sungnung pen bel siam pulian pen kia in kumtenga khatwei si santoi in alut hi ama khelna ading le mi te khelna ading in alan zel hi kha siang thoin hon thei sak nobel biak buk masa adin lai teng mun siang thowa lut theina lampi akilang nai ta di ke achina a hi biak buk a thil piak le ki thoina kilan zel ten abe mi te sia le pha theina siang sak thei ke chi tu huna ei te hon et sangna a hi hoi te nek le don kisildan tuam tuam te atak tak bol hoina hongtun ma a kijang salam thil te a hi thuhun thak si san himale Chris Bell thil hoi hongom ding te siam pulian pen ding a hong pain khuta lam lo biak buk thupi zo le bukim zo sunga alu thi hoi thil siam te lak a hi ke chi na a hi aman e ya dinga tang ton tat khyang na nga hinin keile bong pa te si san hilo ama si san ma toin khatwei a set den ding in mun siang tho pen sunga alu ta hi kel le bong pa te si san le bong lawu minin tung a the in bon sa siang khopa a hi siang tho le Chris tang ton khazia ka gen siat be ya pathian kyanga kilan si sanin pathian hing na siam ding in na sia le pha the na u thil hi si sa a pan na khi siang tho na telin cha hoi jakin ama thu hun thak palai a hong hi a sap ten tang to na go lo ading thu chiam atan the na dingun thu khun masa noya tat lek na te la ka ki pan hon tan khe ding in ama hong sita hi chi na hi thu sia om na pe a asi ami si na leng a om te te ding a hi mi asi nungun thu sia in thu anei na khi asia mi adam lai teng bel thu anei ke hi huchi in thu hun masa leng si san loin a hi kip ke u hi dan thu piak pe ma mausi in mi pi teng teng kyanga aphwan nungin bong no te le kel te si san tui samul khaw sandup le husop in ala a laibu le mi pi teng teng athe hi hoi pathianin nakyangwa anam kip thu hun si san a hi chi in hoi lo leng biak buk le na sepna van teng teng huchi ma abangin si sanin a the sam ta hi huan danin si sana bangkim hi siang tho angyat bangin si san swak loin ngai dam na him him om ke hi Chris si sanin khelna te lamang hoi thil te wana om bat pi lak son te hoi te a hi siang thowa om ding himu a hi van thil tak tak table hoi sanga ki thoina hoi zo te a hi siang thowa om ding a hi Chris huta lam mun siang tho atak bat pi a alut ngal ke a tuna pathian ma isikwa ding ding in wana alut zota hi himale siam pulian pen kumtenga ama si san lo si san toy ko ma mun siang thowa lut zel bangin ama kilan dinga wana lut a hi ke hi huchi hi ke le leilung pian tunga ki pan tam vei pi apthuak ta ding hi himale tu lai hun to pa ama ki thoina pan sana khelna hi mang ding in khatvein set den din ama honglang ta hi huan mi hinga ding in khatwei si se a hi hoi nungin vai hom na a om ding hi huchi ma bangin Chris leng mi tampi khelna te pai pi dinga khatwei la thita omin hoddam na mu dinga ama ngak te kyanga khelna panglo in ni veina a honglang non ding hi